Salut, salut la famille, umeze neza? Murabona tugatse kuri ya YouTube channel yanyu ya Hamza na Tasnim. Twari tumaze iminsi tutaboneka canke tutaronka akanya kugira ngo duteramane namwe, ariko tubasabe gukora like, share na comment, mudukure amashare menshi guys, hama munatwomantiye cane kugira ngo dukomeze kuryoherwa ku ma content menshi. Hama aho murabona ko turi ruguru, twaduze, twavuye i Bujumbura. Abantu benshi bava kure, burya abantu bose baba mu gisagara baba kure, bavuye kure. Murabona rero ngaho mu gatondo saa 2 twafashe umwanya, turavuga ati tugende kuramutsa ba nyogokuru, tugende na ba sogokuru bose tubarabe. Ariko ko haza iminsi myinshi tutagendayo, haducanze, mugabo turacabandanya, turagenda. Murabona ko turagenda, tugenda turaba utuntu twa hato na hato, akayaga ka kera ko mu bintu vy'imirima, ibitoki. Murabona ni ibintu vyiza cane, n'abantu bararimye, barateragiye guys, murabibona. Mbo twagenda turaba n'utundi tuntu dutandukanye, utuntu nyene umuntu aba aheruka kera, muca mutubona. Bazi nk'inzu kuzibona uri umuntu wageze kure, vraiment bigoye. Twagenda tukabura iyo tugiye, tukazimira, ariko twagerageza nyene kwigarura. Ni ibintu bisekeje cane. Nagiye muga ndatangara, nabonye umuti kera, umuti kera nyokuru yamvujije nguwo. Uwo ni umuti wamvuye kera nagwaye inkorora, ntaramenya ko ibinini bibaho bivura inkorora. Uwo muti rero nawubonye ndatangara gose, numiwe gose vraiment. Naciye ngira amatsiko yo kumva nyine ndahakumbuye, nobandanya nkakomeza nkagenda. Nakomeje ndagenda, turagenda, turakata mu tuyira dutandukanye, tugenda turaganira. Murabona ko nagenda naryohewe cane. Nari ndyohewe cane kuko aho naheruka kera, geze naheruka kera. Basi nyine mvuze kera, mwumve kera. So ntimurambirwe, mukomeze gukurikirana ino video, n'abandi baze barabona ukuntu biryoshe gutembera visite ya ruguru, biraryoshe vraiment. Ariko Hamza nawe vyamurenze, vyamurenze gose nyene, yumva vyamurenze, aravuga ati sindi buhagarare, ndakomeza ngenda, kuko nawe yahaheruka kera. Ariko jewe naradugaga rimwe na rimwe mu mavakansi, ariko we yaheruka kera kera. Ngira niyo kako turagenda, nta n'umwe yarahazi, bivanye n'ukuntu nyene basi twaheruka kera tukiri abana. Hamza vyamurenze, irabasha yarenzwe guys. Okay, dukomezanye, turacabandanya. Murabona ibintu bigiye bitandukanye. Nari nasamaye rwose, ngenda ndaraba ibintu vyino. Murabona ahantu nk'aho mu muji ntawubona, mu gisagara ivyo ntavyo ubona. Ko twagiye turashikira abantu, turashikira amazu, turakomeza turagenda turaba utuntu twa hato na hato. Dore shaho twana two mu caro, twana two mu caro rero turaryohera, tuba tuzi n'utuntu twinshi. Urabona niyo umubonye aravuga ati uno mwana vraiment hari utuntu tumwaza no mu caro sha, yondabira disi. Aho rero twagiye, twari twashikiriye abantu. Dutangurana video nta bantu twariko turabona, twari tukiri ahantu hari ibintu vy'imirima myinshi, ariko murabona uko twatanguye gushikira n'amazu, tugenda dukata, tugenda turakata. Mukomeze gukurikirana video, muraza kubona utuntu twinshi dutandukanye. Hari aho ushika ugasanga hagenda neza, ahandi hakamanuka. Hamza we vyamurenze, aho yari amaze kumanuka yari yarushe gaze, yari yarushe, hageze kuri jewe nari numva yo norira, kubera hari ahamanuka, hari ahaduga, ariko nyine vyamurenze. Ndayizi gusa nari ndushe. Mubona ko yari yantaye inyuma, nari narushe. Ya, ndabira akabi ankoreye, arerekanye rwose ko narushe. So dukomezanye na video, ntimurambirwe. Aho turacabandanya n'ibindi vyiza biri imbere. Tugende aho rero ko turagenda, twakase ahandi hantu, ariko aho hariho umuntu tuzi nawe twari tugiye kuraba. Guys, twahomvye, twasanze atari hari. Atari hari, ariko tubaza ko twihenze. Tubandanye. Murabona abo bana, murabona guys ko ari abana bamenyereye icaro. Ndabirabasha kandi rero baba baryohewe. Ndabirashaka ukuntu ari bibajo, basa neza. Hari ikintu bitwa kwitamporiza mu buzima, vraiment ukabamenya situation uri mukayitwaramo neza. Alfred abasetse. Ngaho rero turazimiye, tubwiye abana bagende baturangire ahantu tuzimiriye. Twabajije umuntu twaba tugiye kuraba, baramutweretse. Uwo twagiye twasanze atawahari. Abana rero ko batuzimurura hanze, ariko aragenda, murabona ariko aragenda, ariko araharaba neza ko akibuka, kubera acayibuka. So twabandanije aho, murabona rero ni mu gisagara, bahitwa mu gisagara. Aya, murabona rero aho Uburundi guys ni bunini rwose. Aho reka dushikira ahantu bimba inzahabu, ahantu bahimba inzahabu guys. Ni abantu baho n'ababosi, bafise amafaranga menshi menshi. Ndabita utwana disi, natwe tuba twaje kwa kuntu barondera ubutunzi, kugira nitwakura natwe tuzarondera ubutunzi. Twaguze n'ibitumbura, yahavye n'ibitumbura aho mpande yaho bariko barimba inzahabu. Ivyo binogo vyose mubona guys birimwo inzahabu. Uburundi bwobwo ni bunini, ntiworaba. Uburundi si buto, Uburundi ni bunini rwose. Aha rero twari tugeze igihe cy'isaha 5 z'umutaga. Guys, narushe, ubu tuvugana narushe, numva ndushe vraiment, niyanse vraiment. Nabona ngaho turacabandanya, turi hamwe bimba inzahabu, niho tukiri. Hano naho kari hanini, tuhagenze umwanya atari mutoya, n'amazu meza twatanguye kuyashikira, twatanguye kugera mu muji. Ariko Hamza yansiga, nagenda ndamwiruka inyuma. Uwo mugenda murabona video igenda inyaruka, nza kuba ndiko ndamwiruka inyuma guys. Murabona inzahabu ni nyinshi. Ya video ukurikira nzoca ndayibereka. Nuko natinye kwinjira ahantu hako barazimba ngo ndahita ndabereke. Aho hose turacari ahantu bitwa mu Birombwe, aho hose ni Ibirombwe. Hari amamashini imbere yaha, hari amamashini imbere hariya mubona wubatse, hari utuzu, hari amamashini yo kwimba inzahabu. Aho hose turacabandanya. Yansize ngaho, ndiko ndagenda ndamwiruka inyuma guys, namubuze n'ukuri, nta n'uwo ndiko ndabona, ndabira ndagowe. So ntimurambirwe, ariko turacabandanya, turagera no ku bindi vyinshi vyo mu gihugu c'iwacu. So guys, aho rero turageze isaha 6 z'umutaga, isaa 6 zirageze, numva ndanashonje. So ndabona umengo ikirere gitanguye kumera nabi, imvura igomba igwe guys. Reka ndababwire yuko mwe mwakomeje kubana nanje, ndabasabe mukore subscribe, share na comment kugira ngo tubane neza guys, mukomeze kunkurikirana. Aho tugeze tuzobandaniriza. Murabona ko ikirere kimeze nabi, imvura igomba igwe, nje guhiga ahantu nugama. Sawa, mwakoze kubana nanje, Imana ibahezagire, bye bye, murakoze.